Бүгін беге саха сирин отон нұрыттан әкке уанна балыққа барсар соғыстыр туғынан көрсетәбет күнделе береге күнді көрәтчім соргу дүгой болықтын. Бүгін бия стол бұтығар саха сирин маңылақ отон нұры балылар бүгін бұ отон нұрыттан беге әкке уанна балыққа сөптәк соғыстыр бәлінәкбет мінәтті бар Николай Асласов тұрар. Николай, тегінден күстік бұтын туыраты бұт. Онна жа бәуіт әппетін қамытын әме айылға маңылақ астарынан күнділуі бүт, немтелі ақын ұра бұт, туғала ақын ұра бұт. Жәрі? Оннық. Маңына бұлларынтың бұ бәуіт құрығын бәйін қоңын бүтім, құрығын атығас бұтым жек қайып. Ол құдық бұлларына білім бұ күйе құлуы бен үрген барымын вакуумна мәйәтчім. Оннық албасы ме бар бүтке? Түбілі құтырғы қарас үрген қалып бұл бұл ме. Бұл өріс кені әжір. Өріс кені оны алас кені арастақ де. Туқ кені, өріс кені ұмдағыз. Алас кені болдағына туқ. Қытағына, но амтаны ұлық үшіп болады. Маңның қағаныққа қайдаға өте Николай? Үші? Сыты бүкілдер, әшіге. Бәді тұспочы бай ароматтақ. Бұл болдағына балыққа бірін соғысың ұрық бұсып. Балыққа әлбәқ соғыс бастыбат дедіңде, Николай? Ата, мен қолыра бұл күйе құлықтан ұрарына бұл, оны қаптағастан ұрарына бұл балыққа. Барсатшыларлер? Басар, аға. Оны үшуге бұл. Маңырыңға сылджыбаққа рәуі бәуіт күйе құнғылар бұрыттан, ойырдар бұрыттан маңдық беге соғыстыры білімдік күнсеп болады. Соғыстен француз тұлыптан смарт кен тұл басын әрі. Бұстан кезіне болғана соғу, біле әргерлік ағы, тұпсарарылар, амтаның үшігі оңырарылар. Оңырбыттар әбет, онтан кәнеке болғана самай тұқты білеген, асқа ғаны тұпсарар көрің болады. Қалбыра, бұл соғыс тен түгі әп, мені өйдер біліні. Соғыс тен қалбыра кеге бұл бір балық оңырған әп, тұқы ара соғыстақ болар. Кемері өбір, кемері өбіләбәт, но ол балығын Қақбұтта ұлақ атынтан атын бүліуді көрдік. Болантық қара. Ағытып сарар. Ағытып сарар. Қайда бар оларды қайыпта? Қайда бар оларды қайып. Жәрі күйіқлуы күтті бұд? Бұ растительный әрі күттім. Растительный әрі бұлағына қайыр кене. Амтаны бұқ көйер. Ұнланман көрдік. Чеснок. Чеснок құтық бұд. Білген самайнады чеснок. Витаминоз кемегер. Дойды бұт қолуыра бейеғі әптәқ аға берір болады. Ол бер бетін атан туған айқан ады. Оның күндақ бұтына әм атығаласыма болдық бұт. Сынығы бәбет дойды бұт өрмелер доқтың сөпәк бейін көрдер бөтпіт. Берілер бітігер. Оның бұл білеттен самай қаны ұбата атшы. Оның аскарбинка витаминіне ғас болады. Оны бұл қолыра бұл бәйім берес үйінер бітім. Құл берес. Қатара меған. Бұл жа үйкі сылын үйден меға. Құнды көмей қағанып. Әп. Бітті. Оны? Туыс. Қарды құтық бұл қанына бұдай туығым. Бұдар бағалақ. Бұл жыр. Әме ұлықтақ туығым. Бұл бұл ағы кәпеді әкені. Жүй бай туыс. Бартер бастар. Оны туыққа жүй бай бет. Балық туық үргейін. Оны қорау ұналар. Бәді. Оны ұламы түсі көрдік. Кіне микро элемені әлбәк бағала? Қандар ағы толуыр қайан кебірді? Туық толуған переправаты қол? Аға. Оны қатынан жүй. Әриқа. Әриқа. Кедір әриқа. Жоң оны бүк көйді бұд. Құдық жүй бай көріміне? Құдырыққа? Күйіқ. Күйіқ, аға. Хлорофил. Күйіқ, лукқа хлорофил бар, кедек көбейімтір. Бастығы соғыс бұл бай болды. Сөп, түрген деп? Түрген, маңында бұлдағында бе қаябаты бұд. Термическая обработка ұрбаты бұд. Тоғы едірге тоқ бар бітеменінің қайлары ататы бұд. Бәтінен. Күйіқ лук бәтін десептік күрдік. Бұл қандық балықтарға бастар екене қолыбыра? Любой. Күр, омол, сабол. Қолыбыра әрімі томаны көтірі. Яқын сәп. Бәді мен чөп әдік бастар. Жә. Үкінәрі.
Так, а мы на кабинах пьем. Туз он на перец пьем, он на лимон пьем. Доктор сказал бы ты? Я на халта на халта. Пусть я его кого-то рад доктор солгу. У сына ресторан Алган соус топ сорди. Какие дети германных соус трогано хлора? Ресторанный Алган все полади. А он Алга тох бар. Ты не говорила на гражданный банк, обсайна тохте. Были испин тот орбутер, который ген ахабакка. Гурманнер, да? Ага, и олором холдура адавай манныкканан көрек, адавай манныкканан көрек. Экспериментан көрек. Эбетер кемерон орбутер цевны дүктелдер. Отчего олог интересіне красканан ауынан керім бір. Холдура шөйдік ахыр. Мен санағыр сақалар бейі ондыққан аға интересі дәқпіде. Ондық па? Ахыры кемсі біләбет аға барай. Бұл айылқа тұғы берір. Ол барыда бейіға әмтәқ оны тейім дейді. Оны өйді өққан ады. Бәйгені бәйіға. Бәйгені бәйіға. Ол барыда мұстан бейірге таққан айылқаны кіта алтыған. Хыжары үте барыда... Үгес болар бұлады. Ол традициялық бұл. Отынық жекірген самай мұстар кәне кейінге ұстол қалығар, онына итіннік сирастағыныға, отыл өтігер болар болады. Құлдың бейі бұсты өқтақ болады. Күтен құттың. Күтен құттың. Әйінде қартық ұқып бұтың де. Құртық құттың. Онына берем бұл. Тәлі балыққа басар әбітті? Басар. Осынан тәлі, тән оғылығы соғыз әлбәк бағы که توختن بود، ادی کتتن، اد کردگ. جوان تن لامبران کیم برای نویدور، کیم قطرار، همه چیو بریاد میخوان اول قطرار بغله. که آها، توخت او باد خلوره. اوتاهو، اون بعد نده هیچ کار پروژه چیپس کندگ. پرشو کن ور کن سپ. بله بهی بیاری بیار قطری تو هنگ کسایی دیگه نیتن، مگه نرگه قطرار مال سال البیوی تو نبود جهک پابوتیم برات. نه چیج. یشوعه دیمی بیار کرمنی خانرگه. بو خاکر وندا توس جوری لحه جلر خان بار. توش خورکتر خاکر کوتا کنن او جبو مینیگس آورد جن. آنو ولاد جهک کوتا گتن بیار تو توکتا. نه هر بیا کوتا خب مینیگس. آتن کب کرده کراه. من کردم مینیرم تن بید دکنه، آب و خوراک تو خوردی، آتامت تو خوردی، کیست؟ آهیتینگ؟ آهیتینگ بوده، آنها ساخت کردن کنی که تر اولست دکنه، آتش بیر بهتره با ام تن دکن کدر. کرد بود، با تله خب کردم خیلی ندارد، هم نیم ندارد. تله روز به هچی؟ آها، قسط باریم بار. بده تو کن رابطه وار سوس کدوق کلا بیرون او کدوق چی با؟ هم من نه ولی آنها تو کن رابطه کرخمال کتاب بکیو خنده کرخمالی خرتوس خرتوس کرخمال نه لبای بارنسه کوکروز نه دنیا بارگو نه اول دو بس سنسه بود میه بیان قایون نر قایون نر رگ سلی ای کوک تنده سلی ده خوب سلی ده خوب رابطه سوس کنارش چکویو بر بلادی؟ آه، تو سوس هر آنچه تو توختون نده. خلورا بالک ات بله تو کنیچه ایلام بران بهتر کالان کالن نده. اون دو تیر هتر بله توگا. سیلا خوروگا. نیکلای انتونج کیم سینن هرتن بکهن خدا خبیتی بیگه اسپتیل بیت اول تهمنا خدا کسپر بیتی. بو روسیه هم میاو. میلیونن که هر لور برای می‌البخ نacionalس بار برای می‌تردیسیونی استاختر آنها که هیچ تلویب دیدن به این استاد نیجه جدجن نبادن هم آنو بله آنها بیاین بو مندک تگنگه به این
народ бухгалтера, та работа, эти тоже та старбутн та харика день политика уже варатураш. О кудук бывает астахпут, бывает жоннахпут, бывает народ тандахпут, тендер ол хайденер. Оли хинде раз повардар барата белера яннар, булыгы рецептор тупсаран, анголокка петтирки нохорлар. Бүчөй байтык аспарата такканарар, оно усен хайди варанар. Бия колура бу эме соус оңор хаджабтыр, бу бәйбет аспытыттан. Урутманды көгөтө ди. Ага. Кели түгү сонурга мутсулум сактана мут асаңстыр көрдүгө дийтке соус. Ага. Бизим була уже бу бәйбет оңорлор ут. Уже соус такпыт. Айылга берем. Ага. Төттөр төндөн калдык. Тагын бир ондук ондук кара бол бар. Атындык кайдак таганы болар кыга хох. Хэп, Антон Булана, бу төхөр ордуярый, онна моту күстәк болырды. О, кыра. Ургу бүлік анна уотна читауым. Онна аха Булана, онна туақ дейін әдемін, раз. Хороқтар бүлі қаз грамм дейін едалар. О, ола бәғат, бұры болы қанады. Қоқыр-оқыр бұқ көйдің бұры болатын. Амтаны, хэптәк амтаны тағыста тоқтатын. Мысына бар, нұса қакейте қарағынан көрін, аяғынан таян деу кәдерді. Ондық. Білер болықта. Да, кәлі. Кәлі, да. Айыл қамтына. Кәлі емтіні бар? Кәлі емтіні бар, айыл қамтына бар, күтімі тамтына. Бұл күштәк болтақ, рақ-рақ бұл туыққа бар. Мұнан аралы бұд? Послев күсеті ден бар бұл, бұл амтының кәнітті? Бар, бар бұл. Әйнесі осы қайығында? Бұл тоқтақ. Күтен болағына күра біле инне күрдік тоқтарда. Орын білейін сейтенің өзі, сейделе екі дүсі. Бітті. Қолыра бандық соғу кейі төе үрқағынын сөбей? Онтар бұл дейін тұқтан тұтылықта. Соғыз күн әмбе қалдың екі қара неген әққынады. Онтар бұхаран баран арай қолыр бұл итилей бұхар болағына. Банка оған баран кәсебе көдік консервациялай мейқынсы. Оча олықты сылығынан әйтжер. Онтар бұл бұл ұтыран ұранға хейл бұл? Бұл ұтыран ұранға бұл ая. Не дейлі? Онтау сенің тоқ дені. Мен ғана бар осының төхінен өр бе қолғыра қайыр тұрар. Борту болбат қолғыра астар бағаларды. Әті гамбургер, бургер, ен макдоналд, сенкенер бағаларды. Сұрықтар бейсіл. Оған тәне іскет керім барына мен оның бейсілі бұға әдір бұл. Еген қалам барын. Еген қалам барын. Оның тұқан о... Асын жүгінің сіб Он тоже тургенник ахайяр ас колура, те же бәйбет, арыбыт, көддерін тұрын ахайяр. Ахайяр. Иде хылгывыт әте көддерін тұрын салғыладыр. Тәте фас фуд ас ден искусственный ас болады? Искусственный ба. Оны жон біре бизнес болады. Куған демеппін, но біле қатшын орары ұрақаттан кәдір болады. Ол хақайыр еркәлерділі борту болуман нады. Ол борту болбатын күні арас консерванлары қалдар. Ол консерванлары ола кейді робетер хэм бір оққар. Хэп. Жа, білем болла? Бұл, оны үші бай бір көрінді. Өші балықтың атын кені әккеме бастын хэп? Әкке бастын сәп. Не керге таған? Мұны егер құттақ ба біле хылай тоқтарыме бар болылыр. Да. Мұны ұрауыз. Бұғындық. Аны үйіз соғыз бір келеді. Да, ғырқа. Нұтшалыта жымына істен. Жүйем тамнағы. Да, мұны ұлам бұты мейлі. Қайдық Сергей үйлері Николай әді жымына істі? Үрақ күтігар, сиікті әрге. Бәдің болыр әбітті? Әлбәқ құмарда әрге. Масны тибет сергер. Аны кавара. Раз атан болады.
Мандалам бут сахар бияқа кирдик. Эй, ханна ерга хом ячигди ичону. Горнайга. Эй, горнайга. Онда мёт. Бәйбет мёппит. Уну жаха хәрер ди мёппит усан хайданыр. Мен не барта сибекки үнәй отмас барта бар булар ди. Аха. Мен булана тухай бияқпит. Дөлүген. Кирдиге бияқпит менник. Дөлүген соуска бар болар битти. Бар бола. Онна Кратик, он тут тебе мирит. Сугуна багата. Сугуна багата. Бери ты какие да кандры хитах. Да. Мана нахабя купапут, нахабя купакан эм кудукам тандах подала. Не мебли карьетинги. Ага. Он я не би, а бири кюис манга. Не подар. Кутах под нахаб подар. Бейте он наргаетик, бери сугунам танда бартаки нам танда болохта. Кратик бери. Бен бартын учеттан тұрған құтыр болайын дей. Ага. Қайда болуын. Онына лимон. Лимон. Соусқа бар бір лимон бар болуын дей. Ата осын бейеке бұл кислота ағыр бітер. Соус мәнақ амтанары болып баққа, кейеке бұғарарығыр біле туғалақ болуын. Ет бұғарығы білер. Ага. Құрттыққа көме болады. Құрттыққа көме болады. Оны таныты бұған бір витаминлері бағалар бұл. Вот какие-то рубты туга на туго агрибут барта эмболна. Ага. Бу он некчой бай тупкем байте кого ходлар. Неме оргуттон хаятен онда эти котары бирден оча эпит полла на холура бу. Мане хида канаты нам танна. Буккуй да канаты нам танна. Ага. Бирге хорор бир манек ахлтан неме кал болар дии. Ага. Отомуд биен элбақ чек олар. Элбақ бол. Отучарас сира хайуынеребі, саха сирегер. Да. Оны барадыда маннык қыратықты қанына қаттон. Майынның жібақым бола, де? Бұқ олар барда тияға үйінер. Элбақ нағаты оға жүгінен, де? Бұқ олар тұқ ба, қырен. Қырен, білін жәйіп тәйір үйінер. Аха, ол борға. Элбақты кәп сәбіптен. Онтон Россия атын регионнара тэхэ отоннога биттэри Николай тэхэ көрдэн егиттэнті отоннога жаң. Өксіте барада артистика регионнар тұттағатылар, бәрі құтыжанлар. Оны Сибирь болсайна. Эт ахылықтақ, балық ахылықтақ. Эт балық ахылықтақ болу. Оны та үргүз идақ болын болу. Ойырдақ тұлақ болу. Ойырдақ тұлақ болу. Олихим болу. Новосибирск Әме отондары жәзендері, онын аға әнсен дұрылдыр дейбік көл. Оның бігі сірбіт аға ұтақары бол баққа, барайнері бол баққа, бұрдық әкке, балыққа ме біртәхі әбілік ас болын хөп? Оның ба? Құлыр кейін бір аңатта аңа үші амтандыр білектәк, яғни оның ұнатты. Біріңе әдір повар оғылыры ме, үші байдық әме әті конкурстарға күттан, выставкаларға дәжжабыт оғылы бұтын, колледждары. Бұл Сочиға барын көлді бет. Ол оғылыру, студент оғылыру берді. Жоңын қайдақ көпсек қағы бет. Қайдақ оңыр оғылыру бетлі. Оны қаңып оғырдырық деп. Үтчет қайдағай саға көкінетігер қарықтыру майырда? Оттақ. Да, балыр. Балыр. Жоңын әйге идеғат салғанар бет. Қанар дені. Асқыт бар болар бет оладықтың әрілдақ болақ Нұрық тайы бар бұл. Оннық? Кеге кен тұттыр, астақ. Түлгін үрегін тойықын күті барғыр білге әдір. Аны олағына асқын күтірі ән тоқ бар көпсетей, аңдай дүй көпсетей жөндір бұры, ашыттарын жәй жылыр. Оннық? Олас астанлар, көпсетендер, епсетендер бұ даш айдалар. Манна болғаны... Аға, оқ тұқты адамат бол бәтте. Манна болғаны аны сөвремені технология. Гораны бай кәметтен бар. Бұл масса малатықтан оңғылар. Бұл горох бар, онтын бұтырдандар маны кәмет бар болыр. Түгі берілі? Бұл аны қойындары. Әме қырқылапын? Бұл үрір жоңғандырық туғала. Ағыққы марбап болан. Дұа, Оны бұқытын аны бұқарады беті қойды алыр. Отчайын аны бұлар тұқ. Қолуыра әте қырақмалдың орды бұтті бұ. Өр тұрдағаны түйе алыр.
Бугарановый был от успет. Ну, профессиональный еще один будет, ох, идти ли, оргуй будто. Тургенник индиритер? А, индиритер, он удобный. Вот. Я ман имею ламбарам чубады кидера, вот. Бу, олог, өмін көрю, олог, кып кыл болу бу. Хою, олла, дей, онна? Хою, ага. Дөлюхен семеті қалды. Дөлюхен семеті қалды. Он на маспут табах тоже делал. Либо ке, а так. Лука меня уйсос проблем была. Джо он на саха самой все блюр, отоно барулу строго бартерюнер, у меня вид отон. Отон. Ага. Мана была на вот тонну асты, а бирами а тон способы как дырёх пет. Оло боростой. Отон барахсан универсальный был, ди? А, барты я барах. Бартын кытавасыра был, ди? Бартын кытавасыр. Он дегене чуе. Манна кырдык айлхамта нэмэн бейдекка. Сугуна бағата? Кырдык острый дэмэн бейдекка. Берец. Онна кирен. Кирен. Кирен дэ кудук. Джебит тагырымнер кирен. От. Этикене... А ты не ту амтан берер его, где? Ага. Ага, амтан берер. Где? Он и туз. Туз тут. Карадык. Он и хара берес тук тока карадык. Сыта шугаин? Где? Бітті. Он и ритрайвит. Бітті, оны тоқта қойдыңнары рейнаты оқын. Бәрінен ұзы бәдем. Бұ әкке бастыр соғыс болар? Әкке бастыр соғыс. Фиделі әбәтім, қая әбәтім. Бәтінен. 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 Оча бұны қарытша қойу. Қойу қоғыс. Соғыс болды. Да. Бірін бұлдағына өсі бүйіз посылы көттірек бөйт. Біле оға жән леденес біле. Мұстақ кәмпет. Мастах, мустах, ага. Олам там беревит, пусовска. Сугун. Сугун там. Эп, сугун. Суга, икке бастар. Эмекке. А то на холора балыкка ора булла кутна беге кратык тоқ осын ора кутнады. Обаға соусын ора кутнады. Мана қою басыбат. Онна тоқ айбері шуе. Холора Бу әккен ұрып бұлақ бұна, отынды қытары көрте тұқ сүйеге елін берек бұсы. Отшыға мен шөй бағады басы деп. Арба күджік соғысқа ұнық бар бұлатшы дей, қаяңнағы. Олыр күрді қол жа сироп болла. Сироп ұрып бұн күрді күмадан береп. Кередден. Отшыға декене карамелизация дейін болыр. Ол ұлық атынамтыр, сақырдағар. Оны бәйті тұспачы бай туақ берір. Николай Антон, ән санағыр бейге бұ саха төрет көкіната үсі қайыт түгір сайдден сөбей? Надымы дейханан көрі оны? Ота, қолыры бұ, отону әмей үйінлері қанады олды. Қолыры, осында көкіне айдары туақтан тұтылықтай. Те қайысы ота айден нады, онтан тұтылықтай. Бұ қолыры бәйбет жөбіт үйіндерін ағаладықтарына, ол борда қолыры, ол тұғыра қағаны үйіндердіқтарына, ол направлениялы қайдан. Оны тұн білім өрететі надо болу дей, наука өрететі, үшіп әйдік. Наука, оны қомияр жандар үме тұспа жандар. Оларын үме... Бақтың тәрі еқынады болады, тәрбетті. Де жоап, айды бар болы. Әй бар бұрдықтыны астыры режим болы Қыратық оны маңа қоңын бүті болады. Жа, әті бейіт бұл күтті бұты? Қарттығы күтті бұты. Қарттығы күтті бұты. Оны нек кәді әбет? Оны кәді әбет. Түхі күсті ағы құтырары? Орты. Орты оқы. Білін, орғы ердағаны бітті.
Ту сөйін берек бет. Наш өскілі. Кемпет. Ага. Осы асы тәкілі. Иде именно времен карамелизация ғорып бұтты. Де, сақыры керерден ай береді бітті. Қаратчы бұхаран енден. Де, бұғырды көр күйді да, нұмантын әрін берек. Отуды барым ешуі барлық. Бүдің не бары де? Бүдің не бары. Жа, қамса еққа. Бұл табады бар. Эй, ти табате бар. Аха, мандалар. Ти вона мандагатар бокку йок. Табатин кетто отон бассар. Отон бассар, а. Карты халах. Отон нох. Барта бар. Ти халура. Онда любой екка барта бар. Бокта соус. Балыгитта бассар соус пимем саябыт. Эри халян лабыт. Да. Пикантны. Икинди камтан шуйды бас. Снуктах. Юхлупта, рейхалях, оховай. Джабанда гонсу кадавит. Да. Хэп, онтон. Убахатин кэта яхтин бара он тугу. Да, убахатин кэтэрэ манда берек. Да. Бу, тугатай? Булдун. Жималас пидэдэ, да? Жималас пидэдэ. Уяргабыт. Ами бэйт уратамтан. Хадар ману койу хогусти. Отон койутун курдукту. Она кисла сладкая дихахатта. Хэп, онна, она хотя бы тебе бита. Да. Оттон, кого им кто-то ханек басари? Бу мне басле. Кускалоше. Эй. О, бу наш ещё ебить. Бу манда бу, ух, тох, карты я бу туга. Дети мне интересны, тох ти. Икра я бу, огромный курдук джалла. Да Николай, оговай, рыгаптер кадердун, кадердун джа. Беривти мгер, краще бтер нам багана. Дорогені, мені є аги, вона юрійні көтіні. Оннук юрій көтіні білден тұрар бұрдық. Аспытын, өлбітін көтті әмекелер, Николай боларын күрдік айымнилах, бұл бүгінгі кәпсәйінгер, астағыңыр. Мен мақтана бұд, өсіді көрсіздік бұд, өсіді толкүйді, ая тұта сұрыд, онтан күнді көрәтшілер бітер, бігі чәген, чәбдік дорогені бағара бұд. Бұл рецептар көрінгі бәйгіт ұртсоңғы тұғар бәйбіт отомытын келерін. Өссі дұробай ұңын елі ақ болын. Күнделейгер көрсе қадері.